Me llamo Inés, tengo 42 años y he vivido casi toda mi vida en una casa de tejas rojas al borde de la ciudad de Oaxaca, en México. Es un lugar antiguo, con calles adoquinadas que serpentean entre colinas cubiertas de agave y jacarandas. La casa fue de mi abuela, luego de mi madre, y ahora es mía, aunque nunca sentí que me perteneciera del todo. Mi esposo, Ramiro, y yo llevamos juntos casi 20 años. Al principio creí que nuestro amor era como los cuentos que se cuentan en las ferias del pueblo, pero con el tiempo, la realidad lo fue secando, como se secan los geranios si uno olvida regarlos. No tuvimos hijos. Siempre lo pospusimos, como si la vida fuera a esperarnos. Ramiro trabaja en un taller de autopartes en el centro. Llega tarde, casi siempre oliendo a grasa y a cansancio. Al principio lo esperaba con el cabello peinado y la cena servida. Ahora solo escucho el chirrido del portón y me escondo en el silencio. Mi rutina se volvió invisible, como yo. Amo de casa, pero no por elección. Me perdí entre el vapor de los guisos de tinga que preparo los jueves y las camisas almidonadas que él ya ni usa. Nuestra intimidad es una formalidad que ocurre una vez al mes, siempre en silencio, como un trámite. Todo cambió un lunes por la tarde, cuando fui a visitar a mi vecina y amiga, Clara. Ella me recibió con su habitual vestido bordado y una copa de tejate. Mientras me hablaba de sus nietos y su jardín, me miró con esos ojos sabios que solo tienen las mujeres mayores de los pueblos. Inés, deberías tener un perro, dijo de pronto. Uno grande, que te quiera sin condiciones. Te hará bien, te hará sentir que estás viva. Esa noche no pude dormir. Su frase se me quedó atrapada en la garganta como una semilla. Al día siguiente tomé un taxi hacia un criadero en Etla, cerca de los campos donde crecen los maíces más altos que he visto. Y allí lo vi, un pastor belga color ceniza con ojos ámbar que me miraron como si ya supiera mi historia. Lo llamé Sombra. Su nombre surgió sin pensarlo, como un susurro que el cerro me dictó. Desde que cruzamos la puerta de mi casa, él se volvió mi reflejo. Dormía a mis pies, respiraba conmigo, me seguía por cada rincón. Comencé a usar vestidos largos de algodón, de colores tierra o lavanda, que se ceñían a mis caderas. Andaba descalza por las baldosas frías, sintiendo cada paso como una caricia en la piel. Cuando fregaba el suelo, él me observaba. A veces se acercaba y rozaba mis piernas con su hocico, suave, como si no quisiera romperme. Me hacía sonreír sin buscarlo. Ramiro apenas lo notó. Está bien, mientras no ladre, dijo una noche sin levantar la vista. Pero yo ya no cocinaba esperando sus pasos. Me peinaba para mí, me perfumaba con esencia de vainilla aunque nadie más lo oliera. Había algo en Sombra que despertaba algo dormido en mí. Su mirada, constante y profunda, me hacía sentir vista de una manera que Ramiro había olvidado. Una tarde, mientras limpiaba la cocina, me puse un vestido blanco que apenas cubría mis muslos. Me arrodillé en el suelo para frotar una esquina manchada y Sombra se acercó en silencio, apoyando su cabeza sobre mi espalda. Sentí su aliento caliente traspasar la tela. Cerré los ojos. No era un toque humano, pero había ternura, peso, presencia. Una presencia masculina que me hizo estremecer. Esa noche, Ramiro llegó más tarde que nunca. Me encontró en el suelo, acariciando a Sombra, mis dedos hundidos en su pelaje espeso. No dijo nada.
Se quedó en el marco de la puerta unos segundos, mirándonos. Luego subió sin hablar. Esa noche dormí con una bata ligera de lino crudo. Me recosté junto a Sombra, su cuerpo cálido pegado a mis piernas. Sentí su respiración lenta y pesada. Cerré los ojos y por primera vez en años, no sentí miedo. Solo paz. Solo compañía. Solo libertad. Desde aquel día, las mañanas en mi casa cambiaron. Me despertaba con el sonido pausado de la respiración de Sombra a los pies de mi cama, y su presencia bastaba para arrancarme una sonrisa. El sol entraba por la ventana, colándose entre las cortinas de lino, acariciando las paredes color adobe, mientras yo me levantaba con una ligereza que no había sentido en años. Me preparaba el café vestida con una bata de lino beige que apenas me llegaba a mitad de muslo. Sin prisa, sintiendo la tela rozar mis muslos desnudos como un murmullo que solo yo entendía. Sombra me seguía hasta la cocina y se sentaba, inmóvil, viéndome con esos ojos ámbar que no necesitaban palabras para hablar. Esa mañana decidí salir a caminar con él más allá de las calles del barrio. Tomé un vestido largo de lino color coral, con un escote en V cruzado que dejaba ver mi pecho de forma sutil, casi como una insinuación sin intención. Me lo ajusté con un cinturón de cuero delgado y calcé unas sandalias de tiras tejidas. Un sombrero de palma de ala ancha completaba el conjunto. Al mirarme en el espejo, por primera vez no busqué aprobación. Me gusté. Me sentí mujer, sin adornos, sin miedo. Nos alejamos del pueblo por un sendero que subía entre mezquites y nopales. El aire olía a tierra húmeda, a savia y flores silvestres. El sol acariciaba mi piel, y la tela del vestido se movía contra mis piernas con cada paso. Sombra caminaba a mi lado, como un centinela. A veces se adelantaba unos metros, olfateando el camino, pero siempre regresaba a mirarme, como si necesitara confirmar que yo seguía allí. Llegamos a un claro donde el viento movía las hojas de un mezquite solitario. Me senté en una roca grande, el vestido se alzó un poco al nivel de mis rodillas. Sombra se acercó y apoyó su cabeza en mi regazo. Sentí su pelaje cálido contra mi piel y mis dedos comenzaron a acariciarlo con suavidad, siguiendo el ritmo de su respiración. Cerré los ojos. La brisa me acariciaba el rostro. La tela del vestido se pegaba a mi piel por el sudor de la caminata. Era un momento de total abandono, pero no de debilidad, sino de entrega, a la naturaleza, a la presencia de ese animal que me hacía sentir acompañada sin decir nada. Volvimos a casa mientras el cielo se teñía de naranja. El crepúsculo envolvía el pueblo en un manto dorado. Al entrar, me quité las sandalias y caminé descalza hasta la cocina. Serví agua fresca para ambos. Sombra bebió de mi mano, despacio, rozando mis dedos con su lengua cálida. Un escalofrío recorrió mi espalda. Ramiro llegó más temprano esa noche. Me encontró en la cocina con Sombra echado a mis pies. Me miró de arriba a abajo. Su voz sonó como una piedra seca. ¿Dónde estabas? En el cerro, respondí. Caminando. No dijo más. Pero sus ojos se quedaron fijos en el vestido mojado de sudor que se me pegaba al cuerpo, como si fuera una segunda piel. Esa noche, mientras él dormía en el sofá, me puse una camisola de algodón blanco con encaje en el borde. Era tan ligera que cada movimiento la hacía danzar sobre mi piel.
Me acosté con Sombra a mis pies, su respiración profunda envolviéndome como un escudo invisible. Afuera, la luna llena se alzaba sobre los cerros. Yo, en silencio, me acariciaba el cuello, sintiendo aún la huella del viento y del sol en mi piel. No era deseo carnal lo que me recorría, era algo más primitivo, más libre. Una reconexión con lo que soy y con lo que había olvidado. Sombra levantó la cabeza, me miró y volvió a dormirse. Yo cerré los ojos, sintiendo que por fin, después de tantos años, la casa también comenzaba a ser mía. Los sábados se convirtieron en un ritual. Al amanecer, cuando los primeros rayos del sol apenas tocaban los tejados del pueblo, yo salía al mercado con Sombra caminando a mi lado. Llevaba una canasta de mimbre colgada del brazo y un paso firme que ya no conocía la prisa. Esa mañana me vestí con una blusa de lino blanco con escote cuadrado que dejaba al descubierto mis clavículas, las mangas abullonadas cayendo hasta los codos. La combiné con una falda de algodón color mostaza con una abertura lateral que se abría al ritmo de mis pasos. Me puse unas alpargatas de cuero que hacían crujir la piedra con cada pisada. Mi cabello iba suelto, con ondas naturales que el viento de la montaña acariciaba como un amante discreto. El mercado de Oaxaca era un hervidero de voces, olores y colores. El aroma a pan recién horneado se mezclaba con el picante de los chiles secos y la dulzura de la caña de azúcar. Sombra caminaba junto a mí como un guardián elegante, su pelaje brillando al sol. La gente lo reconocía y lo saludaba con cariño, como si también fuese parte del pueblo. Me detuve frente a un puesto de flores donde una mujer mayor me ofreció un ramo de cempasúchiles. Para el alma que te acompaña, dijo, sonriendo. Tomé las flores y, mientras pagaba, sentí los ojos de Sombra clavados en mí. Me agaché para ajustar su collar de cuero, y al rozar su cuello, una corriente cálida subió por mis brazos. Era un contacto sutil, pero lleno de significado. Como si, en medio del bullicio del mercado, solo existiéramos él y yo. Más adelante, pasé por un puesto de telas. Una seda color turquesa me llamó la atención. La toqué con los dedos, dejando que se deslizara sobre mi piel. Era tan suave que cerré los ojos, imaginándome envuelta en ella como si fuera un secreto delicado. El vendedor, un anciano de ojos chispeantes, me dijo: «Esa tela es para alguien que quiere sentirse viva otra vez». «Exactamente», respondí, sin dudar. Caminamos hasta un pequeño parque al final del mercado, donde una fuente de piedra lanzaba chorros de agua en el aire cálido. Me senté en una banca de madera, dejando la canasta a un lado. Sombra se echó a mis pies, su cuerpo rozando mis tobillos desnudos. Saqué una naranja y comencé a pelarla, el jugo deslizándose por mis dedos. Le ofrecí un gajo. Él lo tomó con cuidado, sus dientes apenas tocando mi piel. Una vecina pasó por allí con otras mujeres. Me miraron. Sus ojos pasaron de Sombra a mí y se detuvieron en mis piernas cruzadas, en la abertura de mi falda, en la blusa pegada a mi torso por el calor del día. Una de ellas murmuró algo, como si intentara clasificar lo que veía. No me importó. Me sentía hermosa, no para ellas, ni para Ramiro, sino para mí. Cuando volvimos a casa, el sol ya estaba alto. Me quité las alpargatas y caminé descalza por las baldosas frescas. El vestido aún se adhería a mi espalda por el sudor. Serví un vaso de agua y Sombra apoyó su cabeza en mi cadera mientras bebía. El calor de su cuerpo me envolvió.
Ramiro llegó poco después, más temprano que de costumbre. Me encontró en la cocina, cortando jitomates para la comida. Me observó, primero a mí, luego a Sombra. «Ese perro está demasiado cerca de ti», murmuró, abriendo el refrigerador. No respondí. Me agaché para acariciar a Sombra y le susurré: «No te preocupes, mi guardián». Esa noche, Ramiro durmió en el sofá, como ya era costumbre. Yo me quedé en la cocina con Sombra, observando la llama azul del fogón que aún ardía suavemente. Afuera, la luna llena iluminaba el jardín y el arbusto de jazmín brillaba con un blanco pálido. Me puse una bata de algodón suave, sin nada debajo, y caminé lentamente por el pasillo. Cada paso, cada roce de la tela sobre mi piel era una declaración silenciosa. Me acosté en la cama con Sombra a mis pies, su respiración acompasada llenando el cuarto. Y mientras el mundo dormía, yo sentía que apenas comenzaba a despertar. La ciudad entera se preparaba para la fiesta de la vendimia. En Oaxaca, esa celebración era más que una costumbre, era una forma de recordar que la vida, como el vino, necesita madurar para ser saboreada. Las calles se llenaban de papel picado, flores colgantes, tamales y aguardiente. Yo decidí ir. No por Ramiro ni por los vecinos. Quería celebrar que aún estaba viva. Me vestí con un traje típico color verde jade, bordado a mano con flores blancas que recorrían mi pecho y el dobladillo de la falda. El corset ceñía mi cintura, dejando respirar el escote redondo que mostraba mis clavículas, mientras la falda amplia caía hasta mis pantorrillas. Un cinturón de cuero marrón oscuro realzaba mis formas. Me puse unas sandalias con perlas incrustadas y un rebozo blanco con flecos suaves que colgaban sobre mis hombros. En las orejas, unos aretes de plata con turquesas tintineaban a cada paso. De mi cuello colgaba el dije en forma de luna. Solté mi cabello, dejando que las ondas cayeran sobre mi espalda como un río oscuro. Me miré en el espejo y no vi a la ama de casa triste que alguna vez fui. Vi a una mujer que ya no necesitaba permiso para existir. Sombra caminó a mi lado hasta la plaza principal. La música de los mariachis, el olor a uvas dulces y a mole llenaban el aire. Los niños corrían entre los puestos y las mujeres mayores reían con vasos de mezcal en las manos. Sombra, con su porte elegante, era parte del paisaje. Algunos lo acariciaban, otros simplemente se alejaban con respeto. Yo caminaba con la cabeza en alto, sintiendo la falda moverse como un abanico a cada paso. Nos detuvimos frente a un puesto de dulces. Compré un trozo de ate de membrillo y se lo ofrecí a Sombra. Sus dientes rozaron mis dedos y sentí el calor de su aliento contra mi piel. Cerré los ojos un segundo. Esa sensación me atravesó como una corriente dulce, íntima, viva. Una mujer mayor, vestida de rojo, se me acercó riendo. «Baila, muchacha. No dejes que ese perro te vea siempre tan seria». Me reí. Dejé la canasta a un lado, tomé el rebozo con una mano y me uní al grupo de mujeres que giraban al ritmo del son jarocho. Mi falda se levantaba con cada vuelta, mostrando mis pantorrillas y, a veces, el inicio de mis muslos. La tela rozaba mi piel con una ligereza deliciosa. Sombra se sentó a un lado, viéndome con sus ojos ámbar. Sentía su mirada como una caricia constante. Después del baile, nos alejamos del bullicio y nos sentamos bajo un arco cubierto de bugambilias.
El rebozo se deslizó de mis hombros y el fresco de la noche acariciaba mis brazos. Me quité las sandalias, sintiendo el suelo frío en las plantas de mis pies. Bebí un poco de agua, una gota cayendo por mi cuello y perdiéndose en el escote. Sombra apoyó su cabeza en mi regazo. Mis dedos encontraron su cuello, fuertes y tiernos a la vez. Entonces se acercó una vecina. «Te ves hermosa, Inés». «Ese perro parece que te cuida más que tu esposo», dijo en tono entre admiración y juicio. «Es mi protector», le respondí sin dejar de acariciarlo. Sus ojos se detuvieron en mí un segundo más de lo necesario. Como si intuyera algo que no podía nombrar. Volvimos a casa tarde. Las estrellas brillaban sobre Oaxaca. Al entrar, me quité el rebozo y dejé las sandalias junto a la puerta. Ramiro estaba en el sofá con una cerveza. Me miró de arriba a abajo, el vestido ceñido, el cabello revuelto, el brillo en mis mejillas. «¿Dónde estabas?» «En la fiesta». «Deberías haber venido», dije mientras ajustaba el escote que se había desplazado con el baile. «Ese perro está demasiado cerca de ti, Inés». «No es normal». Lo miré sin miedo. «Tú no sabes lo que es normal para mí». Me giré hacia Sombra y le acaricié la cabeza. «Vamos, mi guardián». Subimos al segundo piso, dejando a Ramiro solo en la oscuridad de su silencio. Esa noche me puse una camisola de algodón blanco que apenas cubría mis muslos. Me acosté junto a Sombra. La tela ligera se pegaba a mi piel con el calor del cuerpo y mientras cerraba los ojos, sentí que ya nada me ataba a ese mundo de antes. Todo había cambiado. El calor en Oaxaca se volvió sofocante. Era como si el aire se llenara de una electricidad invisible, una promesa de tormenta que aún no caía. Las calles estaban vacías al mediodía y el canto de los grillos reemplazaba el bullicio habitual. Esa mañana me desperté antes del alba. Me sentía inquieta, como si algo se moviera bajo mi piel. Me vestí con un vestido largo de lino negro, con un escote profundo que dejaba ver la línea de mi pecho y los huesos de mis clavículas. La tela se pegaba a mi cuerpo por la humedad del ambiente, marcando cada curva, cada sombra. Me puse unas sandalias de cuero oscuro con tiras que se enroscaban en mis tobillos y colgué sobre mi cuello el relicario con forma de luna. En mi piel, perfume de vainilla. En mi pecho, una calma extraña. Salí al patio con Sombra a mi lado. El arbusto de grosellas estaba lleno de frutos rojos, brillantes como gotas de sangre. Me senté junto a él, recogiendo una a una las grosellas, dejando que su jugo tiñera mis dedos. Sombra me observaba en silencio. En un momento, lamió con suavidad el jugo que corría por mi mano. Cerré los ojos. Su lengua era cálida, su aliento me envolvía. No había nada sucio en ese gesto. Era un lazo. Un pacto. Una forma de decir estoy contigo. Un trueno resonó en la distancia. Cuando me levanté para entrar a la casa, el sonido de una camioneta me detuvo. Era Ramiro. Bajó con el rostro endurecido, como una piedra bajo el sol. «Inés, tenemos que hablar». Entró sin saludar. Sombra se interpuso entre nosotros, su cuerpo tenso, listo. Yo me acomodé el vestido, sintiendo la tela húmeda contra mi piel. «¿Qué pasa?» «Esto no puede seguir así. Ese perro te ha cambiado».
Ya no eres la misma. Y la gente habla. Dicen cosas. Cosas que no quiero repetir. No sabes de lo que hablas, dije. Mi voz era tranquila, pero firme. Sombra me ha dado más de lo que tú me diste en años. Ramiro dio un paso hacia mí, su cara roja de rabia. Estás enferma. Esto no es normal. Voy a llamar a alguien. Esto se acaba hoy. Salió dando un portazo. El viento se coló por la casa, haciendo que mi vestido se alzara con fuerza. Sombra apoyó su cabeza en mi muslo, como si supiera que todo estaba por romperse. La tormenta estalló al caer la noche. La lluvia golpeaba las ventanas, los truenos hacían temblar las paredes. Me puse una camisola de seda gris perla que apenas rozaba mis muslos. No llevaba nada debajo. Me senté en el suelo con Sombra y abrí una botella de mezcal. Bebí. Él bebió agua de mi mano. Sonreí. La puerta se abrió con violencia. Ramiro entró acompañado de 2 hombres con batas blancas y una mujer con una carpeta. Es por tu bien, dijo. Antes de que pudiera reaccionar, los hombres se lanzaron hacia mí. Sombra gruñó y trató de detenerlos. Uno de ellos le lanzó una cuerda al cuello. Él se resistió con una ferocidad que jamás había visto, pero era inútil. Me sujetaron, me pincharon el brazo. Todo se oscureció. Desperté en una habitación blanca. Olor a alcohol y metal. Estaba atada a una cama. Una enfermera me miraba con sonrisa hueca. Bienvenida, Inés. Vamos a ayudarte. Ya haré. No por mí. Por él. Por Sombra. Pasaron semanas. Semanas de pastillas, preguntas, falsas sonrisas. Escribía cartas a Sombra en papeles que escondía bajo la almohada. Fingía estar bien. Hasta que una noche, una enfermera con ojos tristes me dejó una llave en la palma. Escapé bajo la lluvia, descalza, con una bata mojada pegada a mi piel. Corrí por las calles hasta mi casa. Estaba abierta. Vacía. El silencio era tan pesado que dolía. Lo encontré en la sala. Sombra. Su cuerpo en el suelo. Inmóvil. Sus ojos ámbar aún abiertos, pero sin luz. Junto a él, una nota en la letra de Ramiro, es lo mejor. Estás enferma. Grité. Lo abracé. Busqué calor, aliento. Nada. Mi mundo se rompió. Subí al segundo piso. Tomé una cuerda. Me puse una camisola gris, la misma. La desabroché hasta que el aire tocó mi piel. Me até la cuerda con manos temblorosas. Y salté. No sentí dolor. Solo calma. Una calma que nunca había tenido. Mi último pensamiento fue: estoy contigo, mi guardián. Días después, los vecinos encontraron los cuerpos. Decían que la casa estaba maldita. Que una mujer de vestido negro y un perro caminaban por el jardín. Que las grosellas crecían más rojas que nunca. Que se oían susurros por las noches. Pero nadie encontró el relicario escondido bajo el suelo. Con una foto. Y una nota. Encuéntrame en el cerro. Hay más que no te conté. La tormenta pasó.
Pero el misterio apenas comenzaba.